Oke, baik hadirin, dan tentunya baru saja Anda dengar dengan alunan lagu Tampak Sair yang kami beri judul Wabingkong Jilok dengan iringan dari rekan-rekan musisi rombongan Lenong Betawi Sapujaya. Baik, sebelumnya saya ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan selamat malam buat keluarga besar Bapak Barudin Jambul beserta istri tercinta Ibu Nurlela atau Ibu Lela. Selamat malam kami haturkan segenap warga Kampung Babakan Asem di wilayah RT 002 lingkup RW 008 Desa Babakan Asem, Kecamatan Luknaga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Dengan kami rombongan Lenong Betawi Sapu Jaya yang dipimpin langsung oleh Bapak Nurjaya dengan pelindung kami Bapak RT Wuking dan kawan-kawan. Dengan lama kami Kampung Babakan Asem, Desa Babakan Asem, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Dan kami ucapkan ribuan terima kasih untuk pengurus wilayah setempat, para ketua RT, ketua RW, segenap Bapak Jarok, Bapak Mandor, dan semua tanpa terkecuali. Dan juga segenap para tamu undangan, kami ucapkan selamat datang dan selamat menikmati, selamat mencicipi yang sudah tersedia. Baik hadirin yang kami hormati, segenap para penonton, meningkat lagu selanjutnya, lagu-lagu Maret atau lagu Tampak Sair yang kami beri judul Jin Berpikir Beginilah Nadanya. Selamat mendengarkan. Berpikir telah berlalu dari pendengaran Anda semua dengan iringan rekan-rekan musisi yang dipimpin langsung oleh Bang Udin dan kawan-kawan dengan singkat, padat, tepat, luar biasa. Masih kami ucapkan ribuan terima kasih buat segenap para tamu undangan atas kehadiran Anda dan juga segenap para tamu undangan keluarga besar Bapak Barudin Jambul dan istri tercinta Ibu Nurlela, dan tak lupa buat yang di hitan di situ ada adinda tercinta Leon Al Ghafari. Doa yang terbaik buat yang di hitan, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, nusa bangsa dan agama, dan juga menjadi anak yang berguna kedua orang tua maupun di dunia maupun di akhirat. Hadirin yang kami hormati, setelah kita pikir-pikir, meningkat lagu selanjutnya, Jin Murka. Selamat mendengarkan. Beginilah nadanya. biasa. Rekan-rekan musisi, apalagi tukang gendang kita Bang Udin yang luar biasa. Ada Mang Sarip, ada Bang Alan, ada Bang Ilyas, ada Bang Haji Piston, dan juga banyak remaja-remaja yang di belakang sedang menabuk ecrek. Anak muda semua di belakang luar biasa. Oke, selamat malam buat semua para penonton. Salam hormat tanpa terkecuali. Buat teman-teman dari PKLB, buat teman-teman pasukan niaga, pasukan pedagang. Ya, ada Bang Surya yang sudah nyorot kita dari Ali Bewok Channel. Terima kasih. Dan juga buat teman-teman yang punya depan pasukan batik, pasukan pengejek, warga besar tuan rumah, dan juga segenap pengurus lingkungan setempat. Buat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jarok, Bapak Mandor, segenap alim ulama setempat, dan juga para pengurus keamanan dari Kapolsek Teluk Naga. Bang Udin bisa aja kadang-kadang. Iya. Yuk ningkat lagu selanjutnya. Setelah dia murka, dia kabur, diusir dari orang tua. Meningkat lagu selanjutnya yang kami beri judul Panglima Naik Kuda. Beginilah nadanya. Selamat mendengarkan. Oke, Panglima naik kuda menuju Babakan Asem, cuma mau nonton rombongan Lenong Sapu Jaya. Jangan sampai salah nyebut. Iya. Buat para orang tua saya ada Bang RT Leo, Bang RT Nawi yang punya kebon cau dengan sebuah lagu, nanti lagunya Setambul 2. Yang kedua Setambul Jampang. Ya, tunggu, sedang menunggu rekan artis yang sedang bersolek. Oke, udah lama gak ngikut Lenong, jadi lupa-lupa begitu Bang Udin, mohon maaf karena saya baru tampil lagi. Memang kemarin saya ikut dengan Mardatila, cuman yang organ tunggalnya. Kita anu aja, happy aja brother. Oke, selamat malam buat semua tanpa terkecuali. Salam hormat buat pasukan pedagang. Semoga berkah dagangannya laris sampai habis. Ya. Meningkat lagu selanjutnya dengan teman-teman musisi, dengan kami beri judul Samba Sero Naik Disco Betawi. Selamat mendengarkan. Besok. Iya. Yeah. Kegitung. 300. Samba Sero naik disco Betawi. Terima kasih buat rekan-rekan musisi dan juga terima kasih buat soundman kita Bang Pajar dari Cuma Cuma Audio. Hah? Cumi-cumi ya? Belum ngasih sih lo. Oke. Selamat malam buat Bapak RT Leo, buat Bapak RT Nawi yang punya kebon cau. Dan juga selamat malam buat yang lagi live streaming, yang sembari tiduran nonton di rumah di channelnya Ali Bewok Channel. Terima kasih buat dari PKLB, terima kasih dari Kampung Melayu Bersatu, dan juga terima kasih buat segenap warga Kampung Babakan Asem, wilayah RT 002 lingkup RW 08, Desa Babakan Asem, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Oke, dan juga selamat malam buat genap para tamu undangan. Ucapannya selamat menikmati dan selamat mencicipi yang sudah tersedia. Dan juga buat pasukan batik, pasukan mengejek, mohon maaf kami tidak bisa sebutkan satu persatu, namun insya Allah tidak mengurangi rasa hormat kami dari rombongan Lenong Betawi Sapu Jaya. Selamat malam buat abang-abang saya dari Teluk Naga Bersatu, Bang Petruk dan kawan-kawan, terima kasih. Dan juga Bapak RT Leo, dan juga buat teman-teman pedagang ada Bang Wandi dan kawan-kawan. Ayo Bang Udin, kita berangkatin lagi. Selamat mendengarkan dengan irama-irama lengkap untuk Anda. Selamat mendengarkan. Ayo pada masuk, Pak. Pada masuk, Pak. Tuh, masih lega di situ. Ya. Ali Bewok Channel, Bang Surya, warga Babakan Asem antusias mau nonton lenong samping kiri, depan, belakang. Baik, sebelumnya saya ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, ya. Ini orang Babakan Asem luar biasa kompak semua. Ya, kita jumpa lagi bersama rombongan Lenong Betawi Sapu Jaya, pimpinan Bang Jaya. Koordinator kami, pelindung kami Bapak RT Uking yang punya kampung Babakan Asem, wilayah Teluk Naga Provinsi Banten. Selamat malam buat warga kampung Babakan Asem, wilayah RT 02, lingkup RW 08, Desa Babakan Asem, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang. Terima kasih yang udah ngundang kami serombongan, ada keluarga Bapak Barudin Jambul dan Ibu Nur Lela atau Ibu Lela, semoga berkah hajatannya. Buat yang di hitan, semoga menjadikan soleh berbakti kepada kedua orang tua bangsa dan agama. Amin. Ya, Bang Doli, ah, bajunya kok sama emak? Emak. Iya warnanya. Oh, emak ikutin saya kali, Lu biru-biru. ngikutin gua kali ya. Mantar dulu ya, nanti saya bacain atensi dulu. Iya, lanjut. Ada yang minta lagu dari Bapak RT Leo, Pak RT Nawi yang punya Kebon Cau. Kasih. Dengan lagu Stambul 2, yang kedua Ada. Stambul Jampang. Ada. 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 Sapu Jaya apa yang kagak? Tuh lihat orang sini mah kompak tuh. Kompak Di depan terus. duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Di samping duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Giliran di panggung kentut satu, kentut semua. Ya, udah sih. Oke. Ya, singkat dan padat bersama Sapu Jaya. Ada yang minta Stambul langsung kita berangkatin Mang Udin, Bang Sarip, Bang Yamin, Bang Haji, Bang Ilyas. Yuk, Stambul 2, ayo berserta rekan-rekan artis yang di belakang keluar semua kita tontotin. Ayo Stambul 2 dan Stambul Jampang. Buat teman-teman yang lagi live streaming, terima kasih pasukan PKLB dari Teluk Naga, dari Kalideres, dari Babakan Asem bersatu, makasih. Ya, jangan lupa di share, like, subscribe. Udah itu aja. Ayo, Mak. Ayo, ayo. Stambul Bang. 2 berangkatin bersama Sapu Jaya. Tuh buat Bapak Mandor Aben tuh di depan. Ada, Bapak Mandor Aben ada. Buat Bang Bob, Ya. buat Ada. Cek Lan juga ada. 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 Ya sudah pada nyawer atuh. Ya, Ayo. buat Bapak Mandor Bameng. Bapak Mandor Mameng. Ada. Ada. Terus Pertelio ada. Teminan ada. Ya. Ya buat tetangga emak semua di sini. Wah, saudara semua ya? Iya, saudara semua. Betul. Yuk, ayo Neng. Tarik Bang Yamin. Gelap amat. Gua nggak kelihatan lu, Doli, muka lu Duduk mana? mari, Mak. Muka lu mana? Lah ini. Nyariin muka saya. Lah lu gelap. Ujuk. Ini muka Ayo saya. anak-anak. Selfie. Aduh sayang. Layang-layang putus talinya. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang pertele ada gantinya. Buat pertele. Layang-layang sayang. Buat pertele Mawi. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi bos boai. Buat Bapak Kasum Parewasi. Jatuh di kongsi. Aduh sayang Bang Bob tiga parwaya. Buat Bapak RT Leo yang punya kebun cau. Pertele. Siapa bilang saya? Mana buat PRT yang punya lagu Tambul 2 PRT Leo. Leo, PRT Leo mana nih, bos ikan dia mah. Iya, bos ikan. PRT Leo. Ntar dia nonton. Saya tarik PRT Leo anu bager anu sayang. Naon? Putus talinya PRT Leo. Buat PRT Peri. Jikalau saya cari-cari PRT Leo, PRT Nawi yang baik hati budinya. Tarik. Layang-layang nona, layang-layang terbang melayang. RT Nawi, RT Leo, RT Nawi. Jiwa manis jatuh di kongsi, jiwa yang manis RT. Saya bilang bergambar wayang. Buat ayah Sudi. Ya kalau siapa bilang sayang, siapa bilang Bang Sarip tidak disayang. Siapa bilang PRT Leo tidak disayang. Allah, PRT Leo kemana ini ya? PRT Nawi buat rombongan yang punya depan. Siapa bilang nona tidak disayang Bang Aji? Kalau siang dan malam terbayang-bayang. Ayo tarik selfie. RT Leo yang punya lagu bayar. Laju laju sayang. Masih Bapak Kasum. Buat Mama Arnold yang punya kebun cau. Laju sekali, laju sekali. Aduh saya ke Surabaya. Buat Mandor Arnold, mana Mandor Arnold? Buat Mandor Arnold yang punya kebon cau, yang punya wilayah. Iya, ini mah babakan asem, dia mau belasono. Belasonoan. Mana RT Leo? Mana punya dia lagu? Ya? Ih, lagunya dikacangin. Cipirada buah-buahnya layu. Kalau layu mah buang neng, buang. Kalau jangan dipikir. Masih buat PRT Leo. Jangan dipikir sampai terlalu. Diimpikan sama ratanya. Kalau pere masih nanam selasi, kalau nanam selasi Bapak Kasum Bapak Tata di alun-alun. Buat Bapak Tata, buat ayah Sudin yang punya Bapak Kasum. Saya ditinggal Pertamina, saya ditinggal, aduh mandor nawi apa rasanya. Makan nasi nggak mau turun. Buat yang punya pekayon Bapak Tata serombongan. Ada. Buat yang punya kembangan Bang Haji Maruf serombongan. Enggak becek, enggak, jangan, enggak becek. Itu jangan belah situ tuh. Ke pinggiran ya. Iya, situ bisa, sini bisa. Udah ngapa? Masih sore-sore. Jangan pakai malu-malu. Kalau nggak mau naik, ntar si Selfie yang naikin. Center, center PRT Leo, Mandor Arnold, jangan di batre Baba Tata. Jikalau biduan lenong boleh diantar, tapi yang janda ya. Jangan sekali-kali dikasih si nomor HP. Bartemos. Buat Jamil. Rambut panjang saya. Rambut panjang saya sisir. Ambil senapa. Mana Perteleo? Ambil senapa semua. Aduh sayang tembak buaya. Bang Suryadi, Makasih buat pertolongan. Abangku yang sayang. Abang bujang saya pikirin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari siapa itu, Dari Mak? Pak RT Minan. Pak RT Minan. Iya, 50.000. 50.000. Gua mah sama ipar kagak tega ini ngambilnya. Oh, berhubung butuh. Iya, enggak butuh Pak RT Minan ini. Nah, pulangin lagi tukar sama cepean. Kurang. Iya. Mandor Bameng mana Mandor Bameng? Mana dia? Itu RT Minan mah udah suruh pimpinan nganterin duit. Oh, udah, dia menurutnya. Nurut dia sama pimpinannya itu. Saya tarik putus talinya. Buat Bapak Mandor Bameng ditunggu. Kalau Bapak Tata yang saya cari Bapak Tata. Pak RT Mus, Ada Pak RT Mandor Mus. Edi, Ada Mandor Edi. Bang Suryadi. Ayo udah. Yang baik hati budinya. Buat Bang Haji Maruf.